Silêman yena to vîra kilama? Kamcî? Cin perîya ra gore, vat îşte. Çarşeme, poncşeme. He. Porê mi mana dere de kay keme. Da apê mi vano, apê mi Dursun ma ra qesî kerd, va ke payîz o, ez şê de ra, hewn de ra vano. Şê saete 2 de, da rep, rep, rep da çêver ra, ez tersa vano, şîya çêver. Mi va şima kam ê? Pîrî va ke, pîrê ma Alî Baba o, Heq rama xo piro kero. Va ke ero qazê mi çêver ya ke ma îme. Vano mi çêver kerd ya, qayt bîya ke pîr o. Pey de kî memezîya o, û zengen ya pişt ra o. Vano ez tersa, mi va kam merdo? Va ke kes nêmerdo şikir, memezîyayî hewn bîyo, ma şonîme zerna vecîme. Neyse, kincanê xo danê xo ra şonê dewa ma de jû muhît esto, namê xo Xiraba o, şonê Xiraba, oca xendeqe de jû are esto. Şonê are danê ya. Nê tekînê ver kinenê, kinenê, kinenê. Êndî ke cemedînê, serd o, hetê ra nê şenik şenik şilîye varena. Zelika dana arê, zelika veşnenê. Adir ver de tenê xo kenê germ, o jû kineno. Hênî eva qeyde wazenê xo germ kerê tabî. Êndî ke qefelînê benê aciz, çîyêk nêvînenê, ca verdanê ênê, pîr vano ke vano Durso vano, teyax kena vano, ti cedê pîrê kena, qalê na mesela meke, ma megime fekê reqasa dest vano. O kî vano tamam pîro ma ez kam ra van. Ti nêvana rahmetî pîyê Silêmanî ap xo de da kî a roce şewe vejîno tever tabî. Kokimo îtacîya xo bîya vejîno tever, qayt beno ke hetê Xiraba de adir veşeno, dorme de kay kenê. Neyse, roca bîne şodir êno, dewa ma de jû bon bî, ê bon ver de nîya kokimî amêne poşta xo aznêne dest, hîn xo kerde germ. Oca mekanê dina bî, oca hîn amêne mobet kerdêne. Êno oca, ya vano ez şima ra çîyê vano, ama ez zana ke şima mi înan nêkenê vano. Vano vace yanî, ma qey înan nêkenê. Ya vano, vano vizêr, vano şewe ez vejîya teber ke cina hetê Xiraba de adir fîşto ta dorme de kay kenê.